Azra babaanneni nereden tanıyor? Bir bilsem. Söylesen bile kendimden vazgeçtim yok. Dinlemez ki kalp, kolaysa sökat işler derine. Zor bir kafesteki kuş misali, gökyüzü görmez. Maviye hasretken aşk gözyaşı döker. Kurulmamış sözler yerine. Sen yalnızlığına, suskunluğuna, tutsaklığına isyan etmeden gel. Belki yeniden doğar geceden güneş bu defa. Sanma ki yaralı kanar bu kalp her temde. Böylesi bir acı ağır gelirmiş ömre. Neyse bile harap, güzelliğine vazgeçme. Hep saf kal, hep tertemiz. Sanma ki yaralı paramparça bu halin. Her bir savaştan çıkmışsın sağ salim. Kor gibi ateşe dönsen de vazgeçme. Bırakma elimi sensiz. Can vazgeçer mi can? Kolaydır dile. Söylesen bile kendimden vazgeçtim yok. Dinlemez ki kalp, kolaysa sökat işler derine. Sen yalnızlığına, suskunluğuna, tutsaklığına isyan etmeden gel. Belki yeniden doğar geceden güneş bu defa. Sanma ki yaralı kanar bu kalp her temde. Böylesi bir acı ağır gelirmiş ömre. Neyse bile harap, güzelliğine vazgeçme. Hep saf kal, hep tertemiz. Sanma ki yaralı paramparça bu halin. Her bir savaştan çıkmışsın sağ salim. Kor gibi ateşe dönsen de vazgeçme. Bırakma elimi sensiz. Afiyet olsun. Kız Feride, bunlar tanışıyorlarmış Cenk'le. Ay senin hayta da az değilmiş ha. Ben şunu mutfağa götüreyim. Tanışmasalar da iyiydi. Niye? Kızın işi zor. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Tamam canım. Alo Tarık, ne haber? İyi Cansu, çalışıyorum. Senden ne haber? İyiyim ben de. Ya biz Cenk'le çok iyi ayrılmadık da o yüzden arayamadım. Uçağa indi mi, haberin var mı? Cansu, Cenk bir yere gitmedi, burada. Ne? Tarık, süper bir haber bu. Peki neden yani? Neden vazgeçti gitmekten? Arda uyuşturucu komasına girdi. O da haber alınca tabii. Evet. Onlar da yine Cenk'le mi ilgili yoksa? Feride Hanım'la ilgili. Üstüne bir de Arda olay olunca. Ortalık karıştı desene. Evet, sorma ya. Ama neyse ki Arda şimdi eve çıkartılacak. Anladım Tarık. Peki çok sağ ol. Konuşuruz o zaman sonra. Rica ederim, görüşürüz. Anne. Geçmedi mi başının ağrısı hala? İlaç içmekten midem delinecek. Bir hastaneye falan götüreyim ben seni. Yok oğlum, bunu da doktor vermişti.
Stresli, korkuydu derken tansiyon fırlamış işte. Anne üzme artık bu kadar kendini ya. Arda toparlayacak. Nasıl üzmeyeyim? Uyuşturucu kullanmaya başlamış. Hastanede bir şey demedim ama... çıkacağım bunun hesabını soracağım ondan. Ay ben bu acıyı hak edecek ne yaptım? Ne yaptım da yaşattın bana bunu? Anne şimdi böyle bir şey yapmayalım. Bak çocuğu tamamen kaybederiz. Üstüne gitmeyelim. Ben gidip sakin sakin konuşacağım şimdi. Psikolojik destek alırız. Sen de lütfen bu süreçte daha sabırlı ve anlayışlı davran. Dün köşe bucak temizlettim odasını. Aradım. Bir şey bulamadım. Cenk atlatır değil mi? Atlatacak. Hep beraber yardım edeceğiz. Atlatacak tabii. Ben gidip bir konuşayım hatta. Nasıl oldu? İyi, İyi. iyi. Görelim. İyi, gücün yerine gelmiş baya. Abi, ya odada böyle biraz değişiklikler olmuş. Senin haberin var mı bundan? Dağınık adamsın oğlum işte. Toplamışlar ne güzel. Abi ne oluyor? Ha? Bir şey mi aradınız? Arda. Evde bir süre daha tedavin devam edecek biliyorsun. Evdekilerle doktorculuk oynuyoruz yani. Belki sablı hemşire mi oluyor şimdi? Ne oluyor ben anlamadım. Oğlum bir süre daha tedavine devam edeceğiz işte. İlaçlarını düzenli alacaksın. Ha bir de seni bu hale getiren çevreyle görüşmeyeceksin tabii. Şu. İyi. Kapıya asma kilit aldınız mı? Şu yatağı da şöyle bir kafeste falan çevirseydiniz belki ben saldırganlaşırım. Bak beni kontrol altına almanız daha kolay olur öyle ha. Abartma be oğlum. Abi asıl siz abartmayın. Böyle hayat mı olur? Böyle hayat olmasın diye yapıyoruz zaten Arda. Artık yanında ben varım. Hadi dinlen sen biraz. Arda'ya çok üzüldüm. İnşallah tekrar bulaşmaz kötü alışkanlıklarına. Psikolojik destek alacak. Ailede de herkes üzerine düşeni yapacak. Gerekirse okulunu da değiştireceğiz. Bu gençleri zehirleyenlerin canı çıka inşallah. Derdin yetmiyormuş gibi. Ah bir de bu geldi üstüne. Hepsi geçecek, düzelecek inşallah. Ama zamanla, sabır. Yeter ki inandıklarım, güvendiklerim yanımda olsun, dik dursun. Ben hep yanındayım biliyorsun değil mi? Sağ ol kızım. Ailemi gördün işte. Hak verdin mi bana? Çabamı anlayabildin mi? Anladım. Çok iyi anladım hem de. Sen şimdi Cenk'le arkadaşlığını şöyle etraflıca bir anlat hele. Sonra buradan beraber çıkıp yeni işine başlatacağım seni. Azmi Bey bu çok önemli. O kızın şeceresini istiyorum. Kimdir, neyin nesidir bir bir öğrenin, araştırın lütfen. Merak etmeyin. Araştıracağım, hepsini öğreneceğim. Feride Hanım'ın aklına girdiğine göre Bir sebebi olmalı. Niyeti neymiş öğreneceğim, merak etmeyin. Tabii canım, niyeti belli zaten. O sahtekar maskesini bir düşürelim de Feride Hanım da nasıl bir tuzağın içinde olduğunu görsün artık. Tamam, tamam iyi çalışmalar. Arda nasıl? Konuşabildin mi biraz? Bu kadar ilgi alakaya alışkın olmadığı için tepkili tabii. Ama merak etme yumuşatırım ben onu. Sen de biraz anlayışlı davran bence. Tabii tabii. Böyle bir acıyı bir daha yaşamak istemem zaten. Merak etme atlatacak bunu. Cenk, bir şey soracağım. Şu babaannenin eve getirdiği kız, adı Azra mıydı neydi? Sen nereden tanıyorsun o kızı? Kolay gelsin.
gelsin. Aha, hoş geldiniz Feride Hanım. Hoş bulduk. Merhaba, kolay gelsin. Sağ ol, hoş geldin. Size yeni çalışma arkadaşınızı tanıştırayım. Merhaba, Azra ben. Ben Samet, hoş geldin. Mine. Memnun oldum Azra. Ben de. Ben de Ferhat, şef de derler. Azra Amerika'da aşçılık okudu. Ama bu demek değil ki sizden üstün benden torpilli. En aşağıdan başlayacak. Mine sen kıyafetlerini ver. Ferhat Usta sen de ne iş yapacağını gösterirsin. Elbette. Size emanet artık. Azra kızım hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim Feride Hanım. Benim gitmem lazım. Tabii ki. Kolay gelsin hepinize. Sağ olun, sağ olun. Vay, Amerika demek ha? Evet. Vallahi ben bu mesleğin okulunu okumadım ama kendimi bildim bileli mutfaktayım. O zaman senden öğrenecek çok şeyim var. Abartıyorsun. O zaman al bakalım. Devir teslim. Sen bilmiyorsun tabii. Şimdi bizde adet son gelene bu paspas verilir. Günün ilk temizliğiyle akşamın son temizliği ondan sonradır. Anlaşıldı. Hadi sana kolay gelsin bakalım. Anam benim çorba kaldı ya ocakta. Mesut Bey geliyormuş. Arabayı park ediyorum dedi. Zerrin'cim sen de iyi iş başardın ha. Mükafatını alacaksın sen merak etme. Tamam bakalım. Neyse ben çıkayım. Gelir şimdi. Tamam görüşürüz. Görüşürüz. Efendim Cansu. Yok müsait değilim ne oldu? Söyle şimdi. Ne? İyi işte ne güzel bak gitmiyor. Ayda için dönmüş anne. Hastalanmış, hastaneye kaldırmışlar. İyiymiş, aynen eve çıkarmışlar. Ben gideceğim de beraber gidelim mi diye aradım seni. Yok ben gelemem şimdi. Sen git ben sonra uğrarım tamam mı? Tamam hadi görüşürüz. Sumru. Merhaba Mesut. Merhaba. Bakıyorum keyfin yerinde. Güzel bir gün. İşlerim yolunda. Daha ne olsun? Tabii ya daha ne olsun. Belki keyfini yerine getiren kimsenin bilmediği başka şeyler de yaşıyorsundur. Anlatamadığın, hatta karından bile gizlediğin ha? O ne demek şimdi? Bak Mesut'cum, biz Hülya ile arada böyle atışırız, tartışırız, küseriz. Ama sonra iki kadın olarak konuşur, barışırız. Ve kimsenin onu üzmesine izin veremem. Bu sen bile olsan. Ne demek istiyorsun anlamadım. Zerrin'le bizim merhabamız var. Tesadüf eseri senin yanında çalışmaya başlamış. Ki bunda sorun yok. Ama yaşadığınız şeyde sorun var. Yakışmadı size. Ne yapmışız Sumru? Gittiğiniz yerde arkadaşlarım görmüş sizi. Bu fotoğrafları yolladıklarında şoka girdim. Nedir bunlar? Yani düpedüz saçmalık. Ben de öyle dedim. Düpedüz saçmalık dedim. Mesut böyle şeyler yapmaz dedim ama... Fotoğraflar pek öyle söylemiyor. Şimdi bunu tatlı karının görmesini istemezsin öyle değil mi Mesutcuğum? Sumru, ne istiyorsun? Yani öyle lafı dolandırıp durma ha? Doğru söylüyorsun, dolandırmayayım. Bunlar Kemal'den aldığım borçların banka dekontları. Sen bunları öde. Ben de Hülya'ya ne resimlerden ne de borçlardan bahsedeyim. Bak Sumru, bu dekontların hiçbir anlamı yok. Yani anlayacağın, sana 5 kuruş vermeyeceğim. Öyle mi? O zaman biz de senin tatlı karını biraz üzeceğiz. Tüh.
Fikrini değiştirirsen haberim olsun. Mutlaka ara. Kahve içmeden mi gideceksin? Kalsın, sonra alırım. Serap Hanım, Cansu Hanım geldi. Canım hoş geldin. Serap teyzeciğim çok geçmiş olsun gerçekten. Sağ ol Cansucuğum. Ne içersin? Meyve suyu olabilir. Tamam. Belkıs bana da bir kahve. Gel otur. Tarık'tan öğrendim ben de. Duyar duymaz hemen geldim. Nasıl Arda daha iyi mi şimdi? İyi iyi. Odasında dinleniyor. Ya, basit bir gıda zehirlenmesi ama korkuttu bizi tabii. Tekrardan geçmiş olsun. Annem de iyi dileklerini iletti. O da uğrayacakmış. Ay, eksik olmasın. Tabii Arda'yı duyunca Cenk de gidemedi. Tabii Arda'nın böyle bir anda hastanelik olması Cenk'i yolundan çevirdi. Sizin adınıza sevindim. Vallahi öyle garip ki. Yani Arda'nın bu haline mi üzüleyim? Cenk'in geri gelmesine mi sevineyim? Ama neticede Arda şu an iyi. Cenk yanımda. Benden mutlusu yok. Cenk evde mi peki? Evde odasında. Uğra istersen. Olur ben bir uğrayayım o zaman. Bak bak. Cenk, girebilir miyim? Tabii tabii. Otur. Ay cidden burası mı ya? Ah Efkan, nereden buluyorsun böyle yerleri? Hoş geldiniz Hülya Hanım. Merhaba Belkıs'cığım. Serap evde değil mi? Havuz başına geçti, buyurun. Tamam canım. Serapcığım. Canım. Hoş geldin. Hoş bulduk hayatım. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, iyiyim. Seni görünce salıverdim kendimi yine ya. Canım İyi benim. ki geldin. Otursana. Gel. Nasıl, Arda nasıl, iyi mi bari? Zeynep Melis'le konuşmuş, iyi olduğunu söylemiş ama. İyi, iyi. Çok şükür. Ah neler atlattık bir bilsen. Canım benim. Ben geldim. Hoş geldin canım. Sonunda meşhur makamını görebildim. Bu mu Melis? Yani bunu söylemek için mi geldin buraya kadar? Kardeşini hastaneye kaldırıyorsun ve bana bir şey söylemiyorsun. Dün geceyi hatırlamak bile istemiyorum. Çok kabus gibiydi. Tamam işte. Kötü bir gece geçiriyorsun. Beni aramak aklın ucundan bile geçmiyor. Bravo ya. Bravo. Ya herkes barut gibiydi zaten. Seni de arayıp meraklandırmak istemedim. Yoksa çıkıp gelecektin. Vay be. İstenmeyen adam olduk sonunda ha. Of Efkan, iyice çocuklaştın. Kızım eve götürdün beni o kadar. Ayıp insanlara tanıştırdın. Bir geçmiş olsuna geleyim. Tamam. Ama bugün olmaz. Bugün gelen giden çok olur. Yarın gelirsin. Yarın gelirim. Hem de sular durulmuş olur. Prensesten izin çıktı. Vallahi bak hiç kapris falan çekemem. Tamam tamam. Sen burayı nereden buldun? Çok itici geldi bana. Yok ya. Neyi var? Yani ofis işte. Ofis. Ofis. Bir şey söyleyeyim mi? İçer misin? Olur.
Şef, paspas bitti. Ne yapayım şimdi? Ellerine sağlık. Ne yapacaksın şimdi? Bak bakalım ne yapacaksın şimdi. Şimdi önce bir şunları koyalım bakalım. Ha. Şöyle. Bir de şunları alalım şöyle koyalım. Oh. Heh. Şimdi bunları bir güzel soyacağım. Ama bak israf etmek yok. Kabuklarını tek tek kontrol edeceğim sonra. Tamam mı? Anlaşıldı şef. Ağlamak da yok. Gözünün yaşını dökmeden bunları soymanın formülünü bulacaksın. Hadi görem seni. Bakalım Amerikalılar da öğretir lan bunları. Seninkine bak. Her şeye kikir kikir gülüyor adam. Efendim abla? Kızım iyi misin? Ne yapıyorsun? İyiyim. Bir şey mi oldu? Ya bir şey olmadı da Tarık'tan bir şeyler duydum. Kafam karıştı. Bu vasiyet ne oluyor çocuğum? Ha? Abla çok uzun hikaye ama kısaca şöyle söyleyeyim. Bizim Şeker teyze var ya, o aslında Feride Çelen'miş. Evet, aynen öyle. Vasiyet falan da Tarık'ın anlattıkları doğru abla. Ama ben sana bunları sonra anlatayım mı? Şu an meşgulüm. Tamam. Yok, Mert'ten haber yok. Tamam abla, sonra görüşürüz. Görüşürüz hadi. Vasiyeti kız. Azra'ya miras mı kalmış? Miras kalmış. Yatlar, katlar, evler, arabalar neler. Sallama kız. Olur mu öyle şey? Madem inanmıyorsun niye soruyorsun Nazım miras mı kalmış diye? Canım miras kalmış olabilir de hani öyle yattı katlı bir şey değildir yani. Ne bileyim memlekette halası falan ölmüştür de. Arsa marsa çaplı bir şey kalmıştır yani. Ha çapına da karar verdin. Ne olacaktı Nazım? Ha? Hazal sana mı verecek mirasını? Yok canım ya. Hani seni çok seviyor ya. Yapar bir güzellik sana ha? Sen de az bilezik falan vermedin ona yani ha? Sen hala bilezikte misin? Kafama kalkmayacaktın hani özür dilemiştin. Elim kırılsaydı sana vurmasaydım demiştin. Ne oldu şimdi? Ya gülüm ben onun için mi diyorum şimdi ya? Hani iyiliğini unutmasın diye hatırlatmak babında söylüyorum ben ona. Yani sana değil, ben ona söylüyorum ya. Hani kendi kendine düşünsün, beni düşünsün, yani olmadı ben anlatamadım ya. Olmadı Nazım. Anlatamadın. Sen git pilav arabanın başına. Müşteriler kuyruk olmuştur şimdi. Ya düşündükçe içime oturuyor be. Çocuk bulunmadı değil mi hala? Bulunmadı. Kocaman ev yapmışsın. O kim? Abla. Benim de ablam oldu. Daha yeni. Bizde kalıyor. Nineme bakıyor. Abla yok. Gitti. Cansu, senin bu hislerin, duyguların sana acı vermeye devam edecekse bu arkadaşla sürdürmeyin. Hayır Cenk. Ben arkadaşlığımızın bitmesini asla istemem. Yani evet sana kendimi açmış olabilirim. Sen de karşılığı olmayabilir. Ama arkadaşlığımız başka. Seni kaybetmek istemem. Duygularım konusunda da için rahat olsun. Ben bir şekilde üstesinden gelirim. Ben de çıkarım bırakayım istersen seni. Olur. Kitle yine aynı yerden yükseltmiş. Şu an genel durum için bir şey söylemek erken olur. Bu tetkiklerin sonucunu beklememiz gerekiyor. Peki doktor bey. Bu sizde kalabilir. Benim bilgisayar kayıtlarımda mevcut. Burada kalsa sakıncası var mı? Tabii, tabii. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Ay inanır mısın? Daha yeni atıyorum o gecenin stresini. Haklısın tabii çok zor. Ama geldiğimde daha kötüydün. Şimdi daha iyi görünüyorsun ha? Öyle mi?
Ya, açıldım sayende. İyi ki geldin. Sağ ol. Canım benim. Sumru'nun olanlardan haberi var mı? Geldi mi? Sumru haber göndermiş Cansu'yla geçmiş olsun diye. Uğrayacakmış sonra da. Laf işte. Yani insan 2 dakika çıkar gelir değil mi? Ah, iyi, hoş sohbet kız ama... Yani bazen ne düşünüyor, ne planlıyor hiç anlamıyorum. Çözemediğim biri. Muamma. Ya ben onu işle ilgili Azmi Bey'e yollamıştım. Ne oldu, ne yaptı? Konuştunuz mu hiç? Ha, hiç konuşamadım o konuyu ama o kesin bağlamıştır zaten. Aslında benim bu işinden haberim olsaydı bu konuda seni uyarmak isterdim Serapcığım. Aa, neden? Ne oldu ki? Yani Sumru bu. Maymun iştahlıdır. Yani dükkan açacağım, iş yapacağım diye parayı alır sonra kepengi indiriverir. Aa, olur mu canım öyle şey? Böyle destek veriliyorsa onun bir prosedürü var. Takip ediliyor sonrasında iş. Ha, yani bu benim tahminim tabii o kadarını bilemem ama... Zamanında rahmetli kocasından da kaç kere para aldı iş kuracağım diye hepsini batırdı. Öldü mü onun kocası? Tabii senin haberin yok. Yıllardır görüşmüyorsunuz. Rahmetli oldu. Ertesi günde adamın çocuklarını kapının önüne koyuverdi biliyor musun? Bir süre biz baktık. Yani tabii aralarında ne geçti hiçbir zaman bilemem ama... Ay olmaz ama. Çok ayıp etmiş. Ama ne diyeceksin Serapcığım? Yılların arkadaşlığı var. Neticede o onun kendi hayatı. Ben sadece hani bu iş konusunda destek olacakken bunları bilmeni istedim. Hani siz zarar görmeyin diye. Serapcığım. Aa Sumrucuğum. Ay hoş geldin. Hoş bulduk. Geçmiş olsun. Ne oldu ayağına? Sorma. Sakarlık parayla mı kaydım düştüm işte. Belkıs, salondaki pufu getir de Sumru Hanım ayağını uzatsın. Yok pufa falan gerek yok. Dururum ben öyle. Olur mu hayatım? Senin sürekli onun üzerine basmaman lazım. Gel. Hay Allah. Gel. Şöyle. Hülya nasılsın? İyiyim canım. Hoş geldin. Hoş bulduk. Oo. Kuvvetli çay saati. Ay biraz ağrım oluyor tabii. Size de geçmiş olsun. Yani Arda'ya çok üzüldüm. İyi mi şimdi? Ah iyi atlattık çok şükür. Vallahi duyunca kahroldum. Gerçekten de. Sana karşı da ayıp olacak Hülya'cığım ama. Estağfurullah. Sağ ol. İyi mi, rahat mı? İyiyim. İyiyim, sağ ol. Biraz daha kaşar ister misiniz? Tarık. Biraz konuşalım mı? Gel tabii kardeşim konuşalım. Geç. Zahmet oldu. Ben bir Arda'ya bakıp geliyorum hemen. Tabii. Hülya'cığım, nedir bu gıda zehirlenmesi meselesi? Basbayağı uyuşturucu kriziymiş. Evet biliyorum. Yani Melis de Zeynep'e birebir anlatmış her şey. Yani kız yalan söyleyecek değil ya kardeşim uyuşturucu kullanıyor diye. Tabii canım, niye yalan söylesin? Hayır, duyulsun istemiyorlardır. Belki de utanıyorsa. Haklı aslında neticede evladı. Benim anlamadığım şey biz bu kadar yakınız. Yani bize niye yalan söylüyor onu anlamadım. Tabii canım. Yani yeri geldiğinde biz birbirinin ayıbını örten arkadaşlarız, öyle değil mi? Arkadaşlıkta dürüst olmak lazım. Aynen. Bak şimdi öyle deyince konu oraya geldi Hülya'cığım. Söylemeden edemeyeceğim. Çünkü içime çok dert oldu. Ne oldu hayırdır? Hülya'cığım, arkadaşım burada çalışıyor. Sizle de yakın olduğumu biliyor. Bu fotoğrafları çekmiş yollamış. Ben görünce şoka girdim vallahi. Yani kendimi sorumlu hissettim. Mesut yani nasıl yaptı böyle bir şey senin gibi kadına? Olacak iş değil canım. Al canım. Haberim var benim. Haberin var mı? Bunu biliyor musun? Evet. Zerrin Hanım'ın ailevi bir takım problemleri varmış. Sen de Mesut'u gayet iyi tanıyorsun. Böyle zamanlarda destek olmayı sever. Yemeğe çıkmışlar. Tabii Zerrin Hanım acitasyonun birazcık dozunu yükseltince bizimki de şefkat sınırını biraz aşmış. Hepsi bu.
Öyle mi? Yani ne bileyim ben bu fotoğrafları görünce zaten Zerrin'i bitirdim, hayatımdan çıkardım da. Ama Mesut. Sumrucuğum, ben kocamı gayet iyi tanıyorum. Evet, Mesut hata yapabilir. Ama Mesut asla aldatmaz. Yani ben rahatım tabii, sen de rahatsın. Rahat olsa. Ne yapıyor? Ah iyi iyi. Kusura bakmayın. Estağfurullah. Olur mu? Biz de tatlı tatlı sohbet ediyorduk. Aç mısın? Yemek falan söyleyeyim mi? Ha, yok ya. İştahım yok. Peki. Arda'ya üzüldüm. Yani umarım yakın zamanda toparlar. Toparlayacak. Ben de onu bu halde bırakıp gidemedim. Onu bu hale getirenleri de. Tarık. Yanımda olduğun için sağ ol. Oğlum saçmalama ya. Biz seninle kardeş gibi büyüdük. Böyle ufak tefek şeylerden birbirimizi silmeyiz. Hem arada kavga etmezsek dostluğundan da mı kalır, değil mi? Sen Azra'nın babaannemle bir olup yaptıklarını duydun mu? Babam da oradaymış. Bir şeyler anlattı. Nasıl olabilir anlamıyorum ya. O kardeşini arayan çaresiz kız. Sen de şahittin zaten duruma. Hani aklım almıyor ya. Nasıl yapabilir onu bilmiyorum. Açıkçası ben de mantıklı bir şey bulamıyorum. Ya onu bunu bırak. Babaannenle hangi ara bu ittifakı kurdular? Mevzu nasıl buraya geldi ben bunu anlamadım. Ben de hiç anlamadım. Anlamak için de yormuyorum zaten kendimi. Şu an bildiğim tek bir şey var. Eski dost azılı düşman oldu. Ben de kılıcımı kuşandım çıktım meydana. Artık ne olacaksa olsun. Çok güzel olmuş. Yedim kalktım gibi olacak ama bana artık müsaade kızlar. Aa olur mu canım, oturuyoruz işte. Çayı da yeniden demledim. Getiriyorum Serap Hanım. Tamam getir ver kız, içeriz. Otur saçmalama ya. Be iyi, biraz daha oturayım bari. Ya Serapcığım ne diyeceğim? Herhalde Cenk artık Amerika'ya dönmez değil mi? Yani hastaneye alandan geldiğine göre. Vallahi bana da öyle geliyor. Yani Cenk çok belli etmez ama düşkündür aslında kardeşlerine. Cenk de seni son zamanlarda ne gereksiz üzdü. Ne gereği var? Değil mi, ama şurada kurulmuş iş var. Git çalış orada, daha ne istiyorsun? Ah ah ah, zaten ne olduysa bu iş meselelerinden oldu. Hani babaannesiyle kavga gürültü derken Feride Hanım hiç tanımadığımız bir kızı tuttu, manevi kızım diye eve getirdi. Aa, Bununla da kalsa iyi. Bütün mirasımı da ona bırakıyorum dedi. Ya, nasıl ya? Olur mu öyle? ya. Vallahi aklı falan gitti. Yani normal değil benim kayınvalidem. Başka açıklaması yok bunun. Serapcığım kusura bakma ama bu hiç akıllı işi değil. Bu bildiğin deli işi. Benim sana tavsiyem bence hemen Feride Hanım'a bir akıl sağlığı raporu almanız lazım. Yani bu işin şakası yok çünkü. Tabii doğru söylüyor. Yapın onu. İyi akşamlar. İyi akşamlar kızım. Bugün seni iyice yormuşlar anlaşılan. Birazcık öyle oldu. Ama olsun, böyle alışacağım. Sonuçta ilk defa mutfakta çalışıyorum. Okul kadar rahat olamaz. Biraz zamanla, sabırla istediğin mevkiye kavuşacaksın. Çabanın boşa çıkmadığını anlayacaksın. Ben zaten önüme hedefler koydum Şeker teyzem. İlk hedefim kardeşim. Ama kardeşim için de ayakta durmam gerekiyor. İşime gücüme sarılmam gerekiyor, değil mi? Aferin sana kızım. Seni şimdi daha çok takdir ettim. Azra'cığım, bizim Ali'yi Meryem hemşireden alıp getirirsen ben de sana madalya takacağım. Ah, gece oldu, çocuk orada kaldı. Getiren de yok. Tabii ben getiririm. Nerede ev? Marketi biliyorsun.
Al markete arkana. Karşı aradan doğru yukarı çık. Sağdaki tek katlı ev. Bak kime sorsan gösterdiler sana. Tamam, ben hemen geliyorum. Tetkikler bittikten sonra hastaneye mi yatacağım Feride? Ah sizinkiler her şeyi öğrenecekler. İçini ferah tut ahiretliyim. Allah'ın izniyle tetkikler temiz çıkacak. İnşallah. Ama ne olur Azra'ya bir şey deme. Bunun için de üzülmesin. Demem. Bütün dualarım seninle Feride. Sağ ol. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ben Ali'yi almaya gelmiştim de ninesi merak etti. Tabii geç oldu, haklısınız. Ya çocuklar yemek yiyordu da siz de geçin buyurun isterseniz. Hem Ali de yemeğini bitirmiş olur. Tamam, olur. Ay çok özür dilerim, pardon. Alo Cansu. Ne haber? İyiyim, sağ ol. Azra'cığım şey diyecektim, görüşelim mi, konuşuruz diye. Görüşelim mi? Görüşelim tabii, evdeyim ben, gel. Tamam, görüşürüz. Tamamdır. Ablacığım köfte yedim ben. Afiyet olsun. Hadi gel, ninem merak etmiş. Giy ayakkabılarını. Hadi gel. Meryem ablana teşekkür etmeyecek misin? Teşekkür ederim Meryem abla. Ay afiyet şeker olsun Ali'ciğim. Yine gel olur mu? Arkadaşına hoşça kal demeyecek misin peki? Vedalaşırım da konuşmuyor ki. Hep susuyor. Niye? Küstünüz mü? Yok da azıcık konuşuyor. Size de ayıp oldu. Ben getiremedim Ali'yi. Olur mu öyle şey? Hiç sorun değil. Allah zahmet oldu buraya kadar. Hiç sorun değil gerçekten. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hadi gel bakalım. Sen niye davet ediyorsun içeriye? Ay ne olacak, kim ne bilecek? Her taraf ortalık ilan ya. Bu neyin rahatlığı Meryem? Benim burada aklım çıkıyor. Birisi görecek de ihbar edecek diye. Hiç öyle deme. Çok iyi oldu Mert için. En azından bir yaşıtını gördü, bir oyun oynadı çocuk. Evde sıkıntıdan patlayacaktı vallahi. Hadi gel. Neyse anne, ben artık gideyim yoksa geç kalacağım. Cansu, Azra'nın ağzını iyice ara. Arkasında kim varmış, bu işin aslı neymiş öğren, tamam mı? Tamam, konuşacağım. Aklıma ne geldi biliyor musun? Bu Cenk'le Azra yakınlaşmış olabilirler mi? Yok canım. Nasıl yani, aşk gibi bir şey diyorsan... Böyle bir şey olsa Azra bana söylerdi. Aşkı mı diyorum? Oho, senin başında kabak yerleri esiyor. Kadın diyorum, mirası bir kıza bırakmış. Serap söyledi bugün. Aa, Azmi Bey. Sumru Hanım. Merhaba. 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 Anne ben gideyim artık, geç kalacağım yoksa. Tamam canım, görüşürüz. Ara beni. Tamam. İyi akşamlar. Afiyet olsun. Buyurun beraber olsun. Ya gitme. Bana masal okuyacaksın daha. Azra ablan okur sana masal. Hadi geç bakayım içeri. Dursaydın biraz daha. Gideyim kızım. Arda'yı göreyim. Aklım onda. İlgiye ihtiyacı var onun da. Peki. Şeker teyze. Bizim oyun ne kadar devam edecek daha? Sabret ne olur. Bundan sonrası daha kolay olacak senin için. İşinde gücünde olacaksın. Peki tamam. Bir şey öğrenebildiniz mi Azmi Bey? Evet, kızın sigorta işlemleri yapılmış bugün ama şirkette göremedim.
Merak etmeyin, ben araştıracağım ayrıntıları, size bildireceğim. Tamam, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Evet, ne diyorduk? Oğlum burayı açmayı çok istedi. Vallahi çok da güzel olmuş, iyi yapmış. Kızı işe başlatmış. Baya ciddi babaanne, sana söyleyeyim. Ne yapıyormuş ki babaanne? Konakta işler biraz karışık galiba. Evet. Büyük işletme sahibi ailelerin sorunları da büyük oluyor. Maalesef yapabilecek bir şey yok. Tabii. Azmi Bey, geçen de şirkette bir kızla karşılaşmıştık. Siz onu işe aldınız mı? Evet. Yani Feride Hanım hemen onayladı. Bu kızla ilgili bir sorun mu var? Yani bilmediğimiz. Yo, hayır kesinlikle benimki meraktan. Meraktan sordum. Daha önce işletmecilik tecrübeniz var değil mi? Yani böyle bir işe başvurduğunuza göre bir tecrübeniz var diye düşündüm. Evet işlettim. Eşimin restoranını bir dönem işlettim. Rahmetli olduk hocam. Çok üzüldüm. Başınız sağ olsun. Sizler sağ olun. Ne yapalım hayat devam ediyor. Önümüze bakıyoruz. Öyle. Belli bir yaştan sonra da yalnızlık zor tabii. Değil mi? Çok zor. Peki siz? Yani eşiniz? Ben boşandım. Ya çok oldu. İşte oğlumu büyüttüm, işe güce verdim kendimi öyle. Öyle geçti zaman. Vallahi sizin gibi insanlara hayranım. Ama hayat kısa. Yani bunca mücadeleden sonra mutlu olmayı hak ediyorsunuz. Bence hayatınızı yaşamaya bakın.